Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Tu Iwonna Teresa. Kochani, dziś przeżywamy Dzień Matki. Każdy z nas ma, czy też miał matkę, tę, która dała mu życie. Pamiętamy o tym w dniu tym i składamy życzenia naszym żyjącym matkom, a jeśli już odeszły do Pana, to modlimy się o wieczny ich odpoczynek. Moja mama odeszła do Pana, gdy ja miałam 16 lat. Pomyślałam sobie wtedy, no tak, jestem już całą sierotą, bo jak ojciec umiera, to mówi się w moich stronach, że człowiek staje się półsierotą, ale jeśli matka umrze, to już całym sierotą. A więc myślałam sobie wtedy, jestem już całą sierotą, nie mam już matki. I nagle obudziła się we mnie myśl, jak to? A przecież istnieje Maryja, którą Jezus dał nam za matkę. Tak, Maryjo, Ty jesteś odtąd moją jedyną matką i to jaką? Potężną, wszechmocną, wszechmocą błagającą u Boga. A teraz Ty przejmiesz za mnie całą odpowiedzialność przed Panem. Bóg zabrał mi ziemską matkę, ale dał mi Ciebie, Matkę Niebieską. Teraz więc Ty jesteś za mnie odpowiedzialna przed Panem Bogiem. Ty prowadź mnie przez życie. I ta Matka Niebieska jest ze mną przez całe me życie, chociaż nie zawsze to odczuwałam. Ile jej zawdzięczam, to tylko się dowiem dopiero wtedy, gdy wkroczę w prawdziwe życie. Ona jednak nigdy mnie nie zawiodła i wyciągała mnie z największych opresji, na pewno czując się odpowiedzialną za mnie przed Stwórcą. Kochani, my wszyscy mamy ją za matkę. Dlatego dzisiaj pozwalam sobie w imieniu wszystkich wierzących i niewierzących też podziękować dzisiaj dobremu Ojcu za ten dar Matki, Matki czystej, o niepokalanym sercu, Matki najczulszej i najbardziej kochającej nas. A Tobie, najmilsza, ukochana mamusiu, w dniu Twego święta życzę jedynie tego, byś uratowała wszystkie swoje dzieci przed czeluścią piekła. Byś w końcu uśmiechnęła się do każdego swego dziecka uśmiechem zadowolenia z jego postępów na drodze do niebieskiej ojczyzny. Maryjo, Matko nasza, w dniu Twego święta, święta najczulszej z matek, proszę Cię, módl się i dzisiaj, i za drugą naszą matkę, jaką jest nasza ojczyzna, która jest w wielkiej potrzebie i w zamęcie. W tym dniu, który jest także w naszej ojczyźnie dniem wyborów do Parlamentu Europejskiego, proszę Cię, spraw, aby te wybory były zgodne z wolą Ojca naszego, który jest w niebie. A On, jestem przekonana, życzy nam najlepszego, wszystkiego najlepszego. Kochani, chcę Ci złożyć życzenia wszystkim matkom, aby miały szczerą radość i pociechę ze swoich dzieci. Pragnę też życzyć wszystkim matkom spodziewającym się potomstwa, aby dobry Bóg napełnił ich serca czułą miłością i odwagą. Czułą miłością do niewinnych dzieci ukrytych pod ich sercem, aby miały one, te matki, odwagę lwicy, aby walczyć o ich życie i te życie obronić. Żeby każde poczęte dziecko, niewinne dziecko, mogło przyjść na świat. Bo matka musi bronić swego dziecka. Matka
musi kochać swoje dziecko. Mówi się o prawie kobiet do ich ciała własnego. A kto mówi o prawie tych poczętych dzieci do ich ciała, do ich życia? Czemu to nie jest brane pod uwagę? Matko, broń swoje dziecko, poczęte dziecko. A teraz chciałabym pomodlić się z wami wszystkimi do naszej najczulszej z matek słowami litanii loretańskiej, niby tak dobrze nam wszystkim znanej, ale jednak o ileż piękniejszej formie zapisanej. Módlmy się. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, której imię jest znakiem szczególnego upodobania Bożego, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, powołana do współodkupienia z Chrystusem świata całego, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, przygotowana przez Ojca Niebieskiego na godną Matkę Syna Bożego, módl się za nami. Matko Chrystusa z Betlejemu, z Jordanu, z góry Tabor i z góry Kalwarii, módl się za nami. Matko łaski Bożej, rozdająca jak chleb Chrystusowy Jego łaskę przyjaźni wszelkiej pomocy, módl się za nami. Matko miłosierdzia, która okazujesz swoje miłosierdzie zawsze i wszędzie, módl się za nami. Matko nieskalana w swej codzienności życia żadnym grzechem, módl się za nami. Matko najczystsza, dla której sprawy płci podporządkowane zostały powołaniu człowieczemu i wysokiemu poczuciu godności ludzkiej, módl się za nami. Matko dziewicza, ofiarująca całą swą kobiecość Bogu Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu, módl się za nami. Matko nienaruszona, całkowicie Bogu poświęcona, módl się za nami. Matko najmilsza, dla Jezusa i dla tych wszystkich, których Jezus dał Tobie za synów i córki, módl się za nami. Matko przedziwna w swej troskliwości o sprawy Syna i przezeń odkupionych ludzi, módl się za nami. Matko dobrej rady i natchnienie dla Jezusowego dzieciństwa, wieku młodzieńczego i przedapostolskiego, módl się za nami. Matko Stworzyciela, biorąca swoją wielką cześć odpowiedzialności za dzieło stworzenia, módl się za nami. Matko Zbawiciela, dająca z siebie wszystko dla synowskiego dzieła Krzyża i Ewangelii, módl się za nami. Matko Kościoła Świętego, biorąca pod swą pieczę cały lud Boży, jego wiarę, ufność i miłość, módl się za nami. Panno roztropna, ciągle czuwająca w oczekiwaniu na Syna Bożego i oblubieńca Ducha Świętego, módl się za nami. Panno czcigodna, przez ciało, którym obdarzyłaś Jezusa, przez krew, przez wspólny dach nad głowami waszymi, módl się za nami. Panno wsławiona, nad inne niewiasty, o całe niebo, przez Twego Syna ukrzyżowanego, módl się za nami. Panno można, u Ojca Jezusa, u Syna swego, wskrzeszającego z martwych, u Ducha Świętego, przeobrażającego świat, módl się za nami.
Panno łaskawa, dla przegranych, nieśmiałych, małoważnych, nieprzystosowanych do krzyża, módl się za nami. Panno wierna, swemu powołaniu na matkę Syna Ukrzyżowanego i matkę ludzi, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, bez zniekształceń ukazujące obraz i podobieństwo Boże oraz rysy Jezusa, módl się za nami. Stolico mądrości, czerpanej z dobrej nowiny Jezusa i Jego krzyża, módl się za nami. Przyczyną naszej radości, płynącej z Betlejem, Nazaret, Jasnej Góry, z modlitw przed Twymi obrazami, z oddania się Tobie, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, który w Tobie znalazł miejsce czyste i gotowość oblubieńczą, módl się za nami. Przybytku chwalebny, ponad wszystkie kościoły i tabernakula, przechowujące ciało Jezusowe, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, w którym jest przede wszystkim serce miłujące, gotowe do pełnienia woli Bożej, módl się za nami. Różo duchowna, przyćmiewająca swą barwnością i zapachem kwiaty innych świętych, módl się za nami. Wieża Dawidowa, postawiona ku obronie ludu Bożego przed zasadzką wielkiego wichrzyciela, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, która bronisz człowieka przed nim samym, nie raniąc go dzięki swej delikatności i czystości, módl się za nami. Domie złoty, osobowości szczególnie ubogacona, wnętrze pełne i zharmonizowane, módl się za nami. Arko przymierza, znaku trwałej obecności wśród nas Boga Jezusa Chrystusa, módl się za nami. Bramo niebieska, przez którą przeszedł Jezus i przez którą nas prowadzi do Ojca, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, poprzedzająca dzień zmiłowań pańskich i dnie nawiedzin, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, skutecznie wstawiające się do Jezusa za ślepych, chromych i sparaliżowanych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, którzy przegapili przejście Jezusa uzdrawiającego trędowatych na duszy, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, którzy szukają już tylko niezawodnych dłoni matczynych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, odchodzących od Boga, szukających Go, wadzących się z Bogiem, módl się za nami. Królowo aniołów, najgoręcej wielbiących Boga, który możny jest i święte imię Jego, módl się za nami. Królowo patriarchów, do dziś prowadzących lud Boży do krzyża i ukrzyżowanego, módl się za nami. Królowo proroków, mówiących o nędzy ludzkiej egzystencji, o Jezusie, o nadziei, o nowych narodzinach człowieczych, módl się za nami. Królowo apostołów, dających świadectwo o Jezusie i wielkich sprawach dokonanych przezeń w człowieku, módl się za nami. Królowo męczenników, którzy dają życie naraz lub kropla po kropli dla Jezusa, módl się za nami. Królowo wyznawców, którzy uwierzyli wbrew ludzkim domniemaniom, módl się za nami. Królowo dziewic, które lepszą cząstkę obrały u stóp Jezusa, składając cierpienie wyrzeczenia się, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, zwłaszcza zapoznanych, szarych, bez cudów w herbie, bez dzieł teologicznych w sakwach, módl się za nami. Królowo bez mazy pierworodnej poczęta,
odkupiona z gestem Jezusowym i z gestem Mu oddająca, módl się za nami. Królowo wniebowzięta, ze stajni betlejemskiej, z lepianki nazaretańskiej, z pyłu drogi dla biednych, módl się za nami. Królowo różańca świętego, odmawiających go przed wieczorem życia, przed ciosem boleśnie doznanym, módl się za nami. Królowo pokoju i ludzi wnoszących pokój w swe środowisko i walczących o pokój nocy betlejemskiej, módl się za nami. Królowo rodzin, opiekunko niezastąpione, módl się za nami. Królowo Polski, kościoła, kaplic, figur przydrożnych i pieśni przyczajonej na miedzy, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam, sługom swoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za chwalebną przyczyną Najświętszej Maryi Zawsze Dziewicy racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem swym z nami bądź. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.